Hey guys, silok anun video do Bappu Misir kam kodan kumrík surung silok ainé rosopé ngodung sé ngoluk Jubo Songho president lagilo kam. Aidung বাৰু, ngolu ৰাতি 2টামান বজাৰ পৰা লাগি আছো এতিয়ালৈকে। Okay, so এইবালি মানিব লাগিব, স্বয়ং president হিচাপে, যুৱ সংঘ president হিচাপে duta do aro pobor no, ngoluk Mising lokké pobor émdo pobor tongkoro dung, কেনেকুৱা অভিজ্ঞতা, pobor tongkoro dumílo, kapila কষ্ট হ'বলগীয়া হয়, কাৰণ appíng kampian tarapké pobor tongkonam pila। কষ্টটো অলপ হয় আৰু, কিন্তু উপায় নাই, ৰাইজৰ কাৰণে কৰিবলগীয়া বাধ্যতামূলক কৰিবই লাগিব। আৰু ngolu gíminpé লাগিব, gímin bogale যুৱক যুৱতীক ইভল্ভ লাগিব, তেতিয়াই কামটো আগবাঢ়িব। এইটো কাৰণে কষ্ট নাম mangkuma আৰু সমাজ lagang appíngké লাগিব মানে, এইটোৱে আৰু। To ainé doyingko luto, কাৰণ president na yubla duto mo নহ'ব, president হিচাপে দায়িত্বও পালন কৰিব লাগিব, ei. So, দায়িত্ব পালন na dung, kadel dung, longko, video nol katopé, silok video sém kaparpé, ngo gíyara na poborong karon are silo ngolung dung na, bila aipé mo pon talla. Okay, sé dotgate mane sé adu bokon ngoluk dolu tokké, অকল ngoluk dolu বুলি নহয় আৰু। Sé tani do aminé স্বৰ্গীয় Bongali Doley, bí mula gutei ite area te kinda, bí appíngém, dotga kipong, risto, dangoria, morapindo ai. Appíng agerém ibidagai, sé no puruk émna bul ludon ngoluk no puruk da no jonia émda, appíng ibidagai, édémpila appíng, silok bík sé pobitro din do, silok bík atma শান্তিৰ কাৰণে silok dotganam purung raijém ekasko apin tomonam lagai, édémpila ngosin tarop danna group mamuk surana so sé poribek kírém adda nolum léngkannam lagang. Supak guys, ngodung sé Egajin Tekko, sé Egajin Tekka center. Okay, sogong akong president ém tai accha, ngoluk Mising tok dotgang kíré je. Egém mane ador donit pímang mane dek pé egém mankonam pida. Kodok reason do maja lukuto. Kodok reason do pida. Ngolukké Mising lokké mulo gasun pa poriyal lokké dori pala ngolukké, jiyari kén gokku pénam pida aru idam tu lupanam kama idam adu bokho dai. Soppala gokkonam pida mane ki gokkorung lagi apa. Uwe imida ya raga pida. বিশেষকে আৰু পৰিয়াল লগকে ধৰি পেলাই গোটেই জা জীয়ৰী appíng dolu somkam aina aina dolung আকৌ তিনিটা চাৰিটা dolung gokkonam pida. Odokké aloi tu aloi rung obong dolung aloi ada pila pínam laga apa ngolum egura mane abako lagi dak bona. Acha. Appíngém domop lagi ase. Domop apa nu kam লাগিব na. আৰু এইটো কাৰণে ngolum একদম poranke abak lagi dak bona. Acha, ngolukké dotga pumílo je lakh toka khoros hoy. Kom khoros pé ngolu iripam ila ila. Ila ila nam de, কিন্তু এটা কথা, tani আমাক gokkonam pida এইটো কাৰণে অলপ অসুবিধা এটা হয় আৰু। কিন্তু ilanam ila একো নাই, কিন্তু নিজে লাজ কৰিবলগীয়া হয় আৰু এইটো কাৰণে ngolukké অলপ উপৰিঞ্চিকে আৰু কিনা হয় আৰু গাহৰিবোৰ। সেইটো কাৰণে অলপ বাজেটটো ডাঙৰ কৰিবলগীয়া হয়। So, odokké ngo sé gípírané karu mane kangkanopé agídémpé motak, tiles sém líktak, appíngké ojaila létung. So, édém sin antar léngkan bím chesta. So guys, finally ngo sé dotgang arato kitabon nolum koi lupei kabo. Ngoluk sé area to adu bokor molo Bongali Doley, sorgiyo Bongali Doley mane appíng kinda. Okay, sé Binoy Doley nol kangkinei da bí gan san mola noluk koroba appíngém upohar sorupe bí etang kolo gan ko mogel audio hisape preron korida. So finally, level dotgang, okay, ainé rotopé kumrík surung. Okay, sé bí batta bidang na, sé dotga do bika sé. Sé babuké dotga sém maying sikang. Maying mane 3 মাহ মান হৈছে চাগে। Acha. Silok longoso dotgang. Raij appíngé ইয়াত সহযোগ কৰিছে, supak kosin oingoge kono taktíl dung. Apin monné, Egadin tengné taktíl dung. তাৰপাছত, Debobai ব্লগৰ যোগেদি, ainam aimadém dopat sékai abak pato, sékai kompé pato. Sékosin aima mémapé. Ainé poramorkho ko biyépé émna comment jugedi. Dotga rai kang ba aimang émna. Doné kírí, dopané kírí ma ludung de ako. যিসকলে ইয়াত gíyépé. তেওঁলোকক কৈছো, panam pamadém, ba ainam aimadém. Odokké ngok babattaké, Tayang amo to gíkunam légang silokké dodga sém pudak Mising tani. Dodgangém pudo tani, appu tani pudak. Kintu dodga punam niyom niti kídí beleg beleg dak, prai jegaloike beleg beleg dak mane. Kisuman dodgangém mane pendel, tayang por pendel sendel moranna gate set ekdom moja molíkdanna idak. Kisuman piece morang নহয় জানো? আমাৰ ইয়াত তেনেকুৱা system কৰা নাই। পৰম্পৰা যিমান নীতি আছে, মানে নীতি dém pidung mane. Ngolu piece sis momang mane, parade dok lagidílo, jaboroi dok lagidílo, যি পায় ৰাইজে তেনেকে খাই যাব। অকণমান ভকত émna agísém অলপমান modern touch কৰা হৈছে যেনিবা। Sémpé sin ngolukké Mising tani língmang ai baru. Ngo ekdom asorit dong, iman sundorke ai. Sok kídí aidopé dodga mormang, kintu RCC morda. Sémpé tiles ko ba, sé color to nolu kadupé, sé eta unique color. Mane sé color to nolu modupé, oko hisab dém tikka ba. So, sé appu dém mane pura akok dhuniya decoration. Ba, mane manibo lagibo. Ngo modung je dolung lo hadu mokol langai sok kídí kangkan moduson émna. Odokké bulu je babu bí appu kama milgíka. Bulu mote aru je bímpé ngolu aidopé. Bí dura dudoroto hoito bí milatomang, bí sida toi roi ako smritito thakibor karone je kangkano sojai dila motak. To ei sob bikhoye ase hobo. Sétu bhokot tani ai, okonman unique. Acha. Acha, oina upa médung ai, kintu édém médak di édém tu ilarumang tani ai, kané sinat karon no ngolu Mising tani ai. Kadakkom ngolukké mane mind kídí édém develop matu. To mamulu tu ইয়াতকৈ আৰু বহুত উন্নত কৰিব পাৰে, কিন্তু ngolu Mising tani lok mind বিলাক ইমান উন্নত নহয় মানে। গতিকে যি পাৰোঁ ভকত হিচাপে ৰাইজে sékaiké অঞ্চল sé kindak mane, ngolu Dergaon প্ৰায় অঞ্চলে kindak bhokot ai. Kintu agísém sin sékai kanggel luyépé, pokam mogom luyépé, pokam motung, baje poisa, kangkan pimogom baje poisa, kintu modern manggom yirkanek lendak, bhokot lasin agídém okokosin itomang émna ém sémpé, decoration অকণমান কৰা হৈছে যেনিবা। To aidak, Lubikanga, thank you punorbar. Okay, tani sé ekdom dongna damin bostu gel. Ngo dongna sém mamang baru. Alí lokké pak dung, alí lokké dém gamang baru. Ngo ei dongna bostu tu ngo hodai neruwe mane. To thank you, Chem Lubikanga. Finally ngo ukum putak kubong, dodgang arabokké gísarum kubong, ngo Jorhat gípénam ba. Édémpila ém bolo, apurém nolum léngkan natomang. Ngo métakai donam tínam ba, ukum tai rokoko niyom iron édém léngkanpé sesta takai, kintu léngkan natoma dukito, karon ukum tai roksin apin oying yidor time lagirak ba josak kompé tínonpé gasumko time lagirak to, édémpila ngo omoi démpé dulatoma nolum apurém léngkan natoma, édémpila ngo nolukolo khema prarthona bisarisu. Odokké guys, Mising culture ba Mising émpé dodgang kídém kapé urum posuk kídém ina ajak léngkanpé sesta dung, odokké okolai lumur dibo pare, nolu appíng comment kori jonaila. Odokké guys, ukum odokké silo video mopom na morong, silo video kapé katon, aipé katon like, channel jodi anup gear subscribe la logote rui ko dune bell icon press la mane odopé émpin related video guys nolu upload na papodop. Odokké guys, next video pa nolu sam isregam.